Shoutout mo nga kami ni idol kong Sabon. MJ Grimaso po, champ. Yari, natulad na taon niya, Yari. Shoutout, Jagjabro. 5v5. Thank you po. Idol Leap, shout out please. These guys are stupid. I think they have to go to class first. They're wasting their fucking life in this game, bro. I spent only 200 bullets. Midrak boy, patay mo Midrak. Midrak. Wala, patay ko. Nabalik. Midrak. Makapit pa, walang tabala ako. Nagtanggal. Ata yung tanggal nila. Nagsabi ko sa. Ito na lang. Bari ko na friend. Lugos? Ako nagkabi mo. Drive na drive. Tagalit. Okay natin, kalaban. Gilang. Broken na lang ulit. Patagal left isa. Paits yung. Lumabot na to. Nalapit sa. Broken. Papuslot na lagi. Baka basic. Putang ina mga ito. Meron to if mat. Likod to if mat. Dog out. Pangina pa secret pa to mga to. Nasa set. Nasa ko, right, right edge. Naka-hold lang. Pag patay. Wala, GG na yung kumala niya. Yan na, disadvantage. Kaya narinig sa yung game eh. Ano, parang game. Sabi boy. Uy, kapit ako. Hindi mo kinap tayo natin. Atari. Isarang mo lang. Focus pa lang edge. Tahimik ka na yung dito si Yankee. O, sa'yo broken na, wala. Nag-strike. Nakailangan ni Coms. Bro, nakapaturan din. Potential na to. Mid. Kanimid. Ini-spawn kill na kayo boy, ini-spawn. Wala boy, bigyan kill na kayo. Last one. Lagi boy, ini-spawn. Dead, man! Dead!